deeds. People will speak of your mighty deeds, and I will proclaim your greatness. They will tell all your goodness and sing about your kindness. The Lord is loving and merciful, slow to become angry and full of constant love. He is good to everyone and has compassion on all he made. All your creatures, Lord, will praise you, and all your peoples will give you thanks. Chuna rahaimena gu ge sap kai dezai la, anui opening hymn de ra hangge, hymn number. Kedeime pei se lau. Tua zu lau, tua zu lau. Haimena sui i lau. Haimena Jisu gene Tingwang da wang lau. Pengeu tew lau, dadibe tew gai lei. Azai ne lui gai ze. Haimena ze tingchu mai. Hera yibe ziegene anui hangge, cheu ze, pakechumbe Graduation Day, Sunday School gu tew ra hangge, anui de ndamaibe peu, Tingwang Jisu Khrista di tuâ zun lei, pakename ge anui gu Sunday School hangge teleu gai ze bambe, a gu Herakiangname, ZNBC Church lungge pastor kena, mak ze deacon board me, church gu administration tei ze bambe, haimena pumling ma haimena du tuakeu de lei, ze rang ai de lei, aige anui. Simbe tekeu dei ra hangge, student introduction, graduate student gu introduce keu ra hangge, Mister Ngimben Neume, Sunday school teacher, hangge ni pei lei. ZNBC church leaders, ZNBC Children Ministry Board members, zane ZNBC Sunday School Department ne, dau luigum ze, aige hangkat kat, meze graduation tew ra hangge, dau luigum ze, pei wangsang ai ze bampeu, anui lui ge ga ze kandambe anui peu, Tingwang dage, suibe ketuâ pei gai de lei. Namai zene anui pakesumbe sang da, railangbe graduation ge anui 2021 ge hang queen za tew gai da, zene 2022 ge hang na za tew gai da, zene namai hang 11. Anui church gene tew gaibe ze namai ane hang 200 sang de lei, Herakiangname ziegene. Naka anui, aige namai tew graduation tew rabe zi pa pa gai zaine, penui gu detail, penui biodata, mak gaine, penui tew ra kaningbe, i penui zi ku pa gai zaine, penui bam gene sa pai ra de lei. Number 1 ge Hainelung Neume. Pepeu zi zene Ilungsam Neume, pepui zi zene Sahinglakle Neume. Pesu lungkeube tingkum zene 2006 ge lungkeu da, tarik 8 keu 1. Pa ze ui Neiram New Mogulong gene da, naka pa class 11 ge tekeu ze lamui, Trinity Public School ge tekeu ze lamui, zene pa ne tew ra ningbe. Pa lunghang dezaine, pa ne ntasi ka footballer tew lei kacheu lei, pa ge hangna pungtoi la, lungkeu lei. Pa kenabe ge, Hairengngam Pame, pepeu zi zene Kutlai Pame, pepui zi zene Lesewile Pame. Pesu lungkeube, zene tarik 9 keu 1 2008. Pa ze Neiram Degi Kulo gene da, pa naka class 12 ge tekeu ze lamui, pa du Trinity Public School gene tekeu ze lamui. Pa ne, bam dai ram ge tew ra ning ze, public kau gua ze, doctor tew lei, ze pa ne sapai ze lamui, hangna pungtoi a, lungkeu lei. Paksume ge, Jikalung Pame, pepeu zi zene Isak Pame, pepui zi zene Ramkasangla Pame, pesu lungkeube tarik zene tarik 27 pekeu 4, 2006, pa ze Neiram Mendeu village gene da, Senwi Neume, pepeu zi zene Haisungtew Neume, pepui zi zene Ineule Neume. Pesu lungkeube tarik zene tarik 14 pekeu 2 2008, pa ze Neiram Niam Kulo gene da. Gracie Pame, pepeu zi zene Namsitew Pame, pepui zi zene Rahungle Pame. Pesu lungkeube tarik zene tarik 1 pekeu 3 2008, pa ze Neiram Zining gene da, pa class 12 Christian Heritage Institute ge ka tekeu ze lamui, pa ne ringting ge tew ra kaningbe, pau ning bung gu ra, doctor tew ra hang lei ze pa ne sapai ze lamui lei, hang ta bung ta ya, de de chi ta. Ipo su le kuame, pepeu zi zene, Hingei Sanglang kuame, pepui zi zene, Poramdele kuame, su lungkeube tarik zene, tarik 11, pekeu 1, 2008, pa zene ram ze ning gene da, pa class 12 Trinity Public School gene, pa siname ge, Haipau Hele Daime, pepeu zi zene, Haistorai Daime, pepui zi zene, Ipuile Daime, pesu lungkeube tarik zene, tarik 13, pekeu 5, 2006, pa ze nai ram, tegu ram gene da. Sian leu te si kau, leu pok si kau, pa ne tew lei, se lei, haimna hung tua ya, ke le tu. Pa sa dege, Sophia Neume, pepeu zi zene, Ramtalang Neume, pepui zi zene, Pauheupule Neume, pesu lungkeube tarik zene, tarik 11, pekeu 5, 2006. Pa ze nai ram pa gene da, pa ne ka class 12 Trinity Public School tekeu ze lamui. Pa ne ringting ge tew ra kaningbe, pa lei ze public bung gu ra, doctor tew lei ze pa ne sapai lei, haimna kelum da ya. Pa sekui ge, Ningsingila Daime, pepeu zi zene Amion Daime, pepui zi zene Ameile Daime. Pesu lungkeube tarik zene tarik 25, pekeu 10, 2006, pa ze nai ram ze ning gene da, pa ne ka class 12 Christian Heritage Institute ge tekeu ze lamui, pa lei ze, ringting ge tew ra kaningbe doctor tew lei ze sapai ze lamui, ana tua ya. Pa kereu ge, Ilungwangla Pame, pepeu zi zene Thomas Pame, pepui zi zene Aringle Pame. Pesu lungkeube tarik zene tarik 13, pekeu 4, 2007. Pa ze nai ram Longsai gene da, pa ne ka class 12 Trinity Public School tekeu ze lamui, pa ne tew ra kaningbe, flight attendant ka plane ge tat ze bambe, a gum ge, public bung gu ze dung ze pa tew lei, pa ne sapai lei, haimna kelum ta ya, tingke de lu. Pa kereu kat ge, Wisongsi Liu Kuame, sapai ra pepeu zi zene, Itatewrai Kuame, pepui zi zene, Samituile Kuame. Pesu lungkeube tarik zene tarik 2, pekeu 3, 2007. Pa ze nai ram zing gene da, pa ne ka class 12 Don Bosco School ge tekeu ze lamui. Pa ne tew ra kaningbe, ringting ge hang zene, public bung gu ra nurse tew lei, pa ne sapai ze lamui. USA student, mai tew pa ze bambe, pei, penui ringting du hang ge, penui tew ra kaningbe pei wang sang ra de lei, zene, pa ngi dibe, sang kam ra de lei, be ra mai de lei, haimna ze pei ra ne kaningbe pei sang ra. Sunday School 2024 graduate students name, graduating students name. Railangbe ga Hengeulung Neume, Songai. Pakenabe ge Heireingambe Pame. Pakechumbe ge Dikhalung Kuame. Pamedaibe ge Sanwibau Neume. ge Gracie Kuame. Kaseruk ge Ibochule Kuame. Kasena ge Haipuaheule Daime. Katesetbe ge Sophia Neume. Kasekuibe ge Ningchingkile Daime. Kakereube ge Ilungwangle Pamai. Nalangbe ge Misongsilu Kuame. I ne tei rabe, aigene lui da, lu ze hingnambe kelum gai ra, pastor pe. Anui congregation me leine lei ze, namai graduating student, Sunday School, Zeme Naga Baptist Church, hangge tuan ge da, zai pa kena ge penui gu ringting, Hera dage commit tew ze, penui samria ai dibe, penui samria ai dibe, anui ze pa kena, zene herui ringting ge pei ring ngam tew ra, namai suna keneu ze, church ge pei ze, penui bam leine ze, role tei ze, ta tew bam ge, penui du Hera dage kai lei, penui lungsui ne, penui du, pa mak ze kelum ze, ni da, pa ze, ni hangge, ni hangge. Hera ring bam de peu. Church, Hera kiana lei de lei. Nazarethpeu Jisu ze Tingwang dage hingnam mai ge lang ge, Tingwang dage kelum ze ki lei. Amen. Tingwang dage. ZNBC, Herakiangnam ne Sunday School Department ge bambe, lesiname hangkere ze kat dage graduation pei dau de lei ze recommendation tew gai luigum ze, hangkere kat dage charge tew ra de lei, tew ra hang ziegene graduating student ne, graduation sa kai. Kaname, ningnui ze Hera tâ yibe tewchi ra, sui ze lung lu gai de lei, anui samsa, anui tâtew gene, rangeu di ra hangge lu gai gu lei. Hera ne lui yibe nang chu ndam gai lei, be ngai ma ra lei. I ne tei ram lam za. ne peting yibe pei dai ze ziegene mai, pakechumbe gu graduation program tew dai ra hangge ZNBC Tamenglong ge pibe mâ dai lu ziegene peize bambe Sunday School gu pa mpaupeu dage misuibe, zai Sunday School gu peipeu Tingwang dage misuibe ze, ge anui gu graduating student penui dage misuibe sam rang ai lei, nangnui tewmi de lei, nangnui ringting ge daikau, daikau mei tadau bam lei stu, beginner class, primary class, junior, intermediate, senior, nangnui class namai luai le sangbe. I ne ze tew lu ziegene, aize nangnui gu reingambe mai, ngau lube, penui dibe, ngau lu ziegene nsui lei, peize ra ne, nangnui ge tew tip kai, nam gaibe peichang lau, kacheube, raitube ge, graduating student bam ge rang ai de lei. To all our teachers that till now you guide our path. Because of you, we have come to love praying to God. We are so grateful for your guidance. Railangbe ge, anui du nggia sau ze mak rabe, anui na du nggia sau ze mak rabe, Jisu Khrista du tuan lei. Tingwang anui du ka'nggiabe ze, hegi suane gu lei, zai sungkling suan zu lei ze, dau lei, pa ka'nggiabe ziegene anui namai graduation day i tew ra ngau lu lei. Jisu ka'nggiabe ze ripat gu. Anui pechu ’nggia sede pa kuâ la. Pelung hereu zangwangme ze kuâ la. Chididi ze, deipau ne nam leine, Amen.